Joven Esther de Araújo sai The Best of Nation Award no Timor-Leste iha kompetisaun kulinária World Skill iha ASEAN. Kompetisaun World Skill iha ASEAN ne'ebé hala'o iha Manila, Filipina ne'e, halibur joven 300 husi estadu membru ASEAN nian, inklui Timor-Leste, ne'ebé reprezenta husi joven timoroan na'in-tolu. Iha kompetisaun ne'e, joven Esther de Araújo sai The Best Nation Award of the Timor-Leste Kulinária World Kids ASEAN, tinan 2025 no hetan medalla ouro. Iha segunda ne'e, joven na'in-tolu ne'e hasoru malu ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, no iha sorumutu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru hodi governu nia naran hato'o agradesimentu ba joven na'in-tolu ne'e, tanba lori ona Timor-Leste nia naran sai The Best Nation Award of the Timor-Leste iha kompetisaun kulinária World Kids no sai ezemplu ba joven sira hotu. Diretora ezekutivu husi Indimon nian, foin daudaun ekipa tomak ida-ne'e bá partisipa kompetisaun joven sira-ne'e, talentu, iha ASEAN, iha Filipina, iha World Trade Center. Sin. Alin feto ida-ne'e, oan feto ida-ne'e, manán medalla The Best of Nation. Katak entre sira hotu-hotu, ba tuir kompetisaun, liuliu ba iha cooking, eh? Sin. Nia mak the best nation. Reprezenta iha ASEAN nian, nia mak best. Ne'ebé nia medalla ne'e ohin loron mai, hatudu, entrega ba iha ba ministru, mas ha'u dehan rai hela ba ita-boot, eh? Ne'e hanesan motivasaun ida ba imi hotu-hotu, i parabéns ba ita-boot sira hotu. Boot sira seluk, husi asuntu seluk husi diretora maka esplika di'ak liután kompetisaun ne'e. Ba, por favór. Diretora Indimo hatete Timor-Leste foin primeira vez partisipa iha kompetisaun ne'e, no joven na'in-tolu mak reprezenta Timor-Leste iha kompetisaun iha parte tolu nian, no kulinária mak Timor-Leste konsege hetan medalla ida. Ne'ebé maka ita pela primeira vez Timor-Leste partisipa iha World Skills ASEAN ida-ne'e, ba dahuluk. Tantu ita lori ita-nia kompetidór na'in-tolu, ba cooking nian, ba restaurant services, no mós ba welding nian. I sira reprezenta, sira dezempeña di'ak, i no fim, husi cooking, tanba nia hetan valór ne'ebé mós aas, ba parte Timor-Leste nian, nune'e hili, i vota ba sira, hanesan sira ne'ebé maka hanesan head of delegation, ami kuaze nasaun hamutuk na'in-10, ami na'in-hira vota ba iha kada nasaun ema ida, tantu husi Timor-Leste, Esther mak hetan hanesan best of the nation. Esther de Araújo kontente tebes, tanba primeira vez lori Timor-Leste nia naran hodi tuir kompetisaun kulinária hasoru nasaun membru ASEAN sira ne'ebé maka avansadu tebes. Ne'e mak primeira vez mai ha'u tuir kompetisaun iha ASEAN nian. No mós, ne'e mós dala primeira vez bele tuir kompetisaun ho nasaun sira seluk. Entaun ne'e ha'u sente hanesan kontente tebes tanba bele partisipa mós no bele aumenta ha'u-nia skill iha ne'ebá. Iha kompetisaun ne'ebá tanba ha'u iha área cooking nian, entaun ami tein hahán sira no mós atu aprezenta hahán ne'ebé furak liu. Partisipasaun Timor-Leste nian iha kompetisaun ne'e koordena husi Indimo ba kategoria abilidade tolu, hanesan kulinária, restaurante service no welding ka soldadura. Kompetisaun ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 26 to'o loron 28 fulan Agostu tinan ne'e, ne'ebé halibur joven 300 husi nasaun membru ASEAN sira. Lamberto da Silva, Denis de Melo, GMN.